Kalaulah sifat ini kenyataan untuk memandang zat, lalu mana yang yang disebut namanya sifat? Nah, ini kita buat istilahnya. Yang dikatakan sifat itu adalah zat yang disipati. Yang disebut sifat, zat yang disipati. Kesimpulannya, kalaulah yang dikatakan sifat adalah zat yang disipati, Maka sebenar-benarnya sifat itu tiada lain adalah zat yang sebenar-benarnya itu. Itu yang zat. Kalau diberi nama Bapak Ibu, ah, diberi nama ya, sifat itu siapa namanya? Ah, Tia Muhammad itu. Kalau zat diberi nama siapa namanya? Allah Tuhan. Untuk menemui Allah, untuk melihat Allah, untuk bertatap wajah dengan Allah, temui Muhammad, kenali Muhammad. Siapa yang sudah menemui Muhammad, sudah mengenai Muhammad, sudah sama dia menemui Allah tuh. Apa sebabnya sudah sama dia menemui Allah? Karena Muhammad ini, inilah tiada lain nyatanya wujud diri Allah. itu rahasianya. Makanya Muhammad ini katakan ujudullah. Kalau bahasa tarikat, Muhammad tuh bayang-bayangku tuh. Muhammad tuh bayang-bayang aku. Akulah wujud bayang-bayang itu. Untuk memudahkan paham. Usah ambil dari yang tiga ini aja. Ya, Adam, Muhammad, Allah. Ya. Nah, kalian nak buat KAS ya, Bapak Ibu?